Tērā ētahi iwi nō Te Tai Rāwhiti kua haere atu ki Rēkohu, ko tā rātou e whai ana ko ngā tapuwae i takahia e ō rātou tīpuna, pēnei me Te Kooti a Rikirangi. I haere atu anō hoki tā mātou karere a Irena Smith ki tō te tira taha, anei tana pūrongo. He kitenga whenua, he hokinga mahara. The history, that's well recorded, but you know, to look at this very bleak, isolated place where they spent 3 years, and also today we wanted to remember those of ours who are in that first year or so, the 14, and there were others who died here. Ko ngā iwi katoa ēnei o Tūranganui-ā-Kiwa e takahi nei i ngā tapuwae a ō rātou tīpuna. Koinei taku tīpuna ko Hōri Puru, i mauhereheretia mai ai ia i Wairangāheka, i te pakanga i Wairangāheka, te whawhaitanga ngā Māori i reira, ngā Pākehā i reira, te hiahia ngā Pākehā kia riro i a rātou te whenua o ngā Māori. Ora ka whakatūria he pakanga i reira, ana ka patupatua taku iwi rā, te iwi Māori. I tō rātou taenga mai ka noho tahi me te iwi kāinga, kua pōhiritia atu kia hoki mai ēnei iwi ki te kite i ngā wāhi i noho ai ngā mauhere o Tūranga. They weren't ever imprisoned as such, they did enforced labour, so they were building roads and bridges and digging wells and things like that. So it wouldn't, they were probably living as other people were living, like the native inhabitants at that time, Moriori and Māori, were living in Ponga huts. And from all accounts, they were well received by Māori and Moriori when they came here. Ko Te Kooti te tangata rongonui o rātou hei tā te pou o te hāhi Ringatū, nā te whakapono ia i ārahi i te wā o te taumaha. He tika hoki rā kia whakahaerehia ngā karakia a te hāhi i whānau mai i runga tonu i tēnei whenua. I te āhua matemate a Te Kooti, i pāngia ia i te mate rewharewha nei, ana ka haramai ki konei. I ono moemoeā i konei, ka puta mai te whakaaturanga ki a ia. Ana ka tīmatahia ia te whakahaere nā karakia, ā, ko tātou rā i tēnei rā. Ko te wawata hoki ka taea te waiho mai i tētahi taonga e whakamahara tonu ai ngā hītori. Well, we'll have that kōrero. Could we just lay a stone somewhere here just to commemorate? But we want to keep on moving on. The more important thing is that we continue and for our own people in particular, tell our story of how the events unfolded. Mā te hoki whakamuri e anga whakamua ai. Irena Smith, Te Karere.